madatua balik mo ibaw. Tapi sungguh pun madatua na mo ibaw sipay ibana atis sagalo silang sa pangkakarako na bujujang. Pende eta kahimbo na mo jako jua. Baru punya dambo kini. Didulang sa dulang lai panulang amihan di bangku diulang sakali lai paulang kato na macam. Ala kato na macam. Ko tentang lakuang kabatanda pamo kalam ng kabasigi. Ibarat buntakan iyo labas sudit laweh nyo ala katapi. Yang kedua tentang sambah jadinya tangan. Allah buliah pulo kerana ambo. Yang ketiga tentang siriah. Allah masak pulo siriah ambo. Banyak le di ambo kini. Labas sasak batangkai batiak laba timpo bat sanduk jatuh bajalan ndak sedang selangkah bakato indak sedang sekali. Hilang bana tulih di mato namun di hati takkan ayu. Kinilah sampai kita ke tujuan makasui. Maru pun dia ambo tentang iko. Hari na sadang tarang bendang bulan disangko ampek balik cayu na sadang tarang panjang. Meminta lah sanak saudara kami 107 orang sumando. Diminta pada nambah kawe disarahkan diri pada satu. Rupanya pinta sadang kabuliah kerandak sadang kabalaku. Mangko dapatlah putih satu orang lailah anak perempuan. Anak ditonek-toneknya gadang di lambuk-lambuknya tinggi. Kini kau duduk bantulah mampang pintu tagaklah menyendak tangan. Kau ibarat kacang lah 7 helai daun lepas tu dia giah baju juangan. Bahannya lagi kini. Antah de patang kelamari antah saminggu nala lampau. Alaba mandi kaci alaba padang-padang bilah antaro kami yang memak ni mudia. Hendak melayangkan pandang non jauh, hendak menukiakan pandang non nampi. Mangko tatukialah pandang pada rumah gadang nangko. Kok bunyi lah kami dengar, tampannya lah kami lihat. Yo disiku teranga dek kami kinantan nampaknya kukuah. Tania dek kami anak hendak memawik ke baki hinduk jo ayahnya kemenakan dek mamaknya adik dek kakaknya. Nama namo si Buyuang. Hendak kami petunangkan ke baki anak kemenakan kami yang nimudia nama namo si Upiat. Kok ada kami si limbago ke kami tuang. Mah laju basobok bakatorang. Rami balainya Sungai Sari arami de anak 7 koto. Kok nyampang bakalan jadi lapia untung penyawi lai kami kana pulo. Pinta buliah karena balaku sekian benar yang bumat. Lah sampai ke mudo. Baru puade ke mudo. Laba sasak batang kai bati laba timpo bat sanduk jatuh bajalan ndak sedang selangkah bakato indak sedang sekali. Hilang bana tulih di mato namun di hati takkan ayu. Kinilah sampai ke tujuan makasui. Maru puade ke mudo tentang itu. Antah de patang kelamari antah saminggu nalah lampau. Allah bamandi kaci Allah bapadang-padang bilah antaro kapal mudo nan di mamak ni mudia. Hendak melayangkan pandang non jauh, hendak menukiakan pandang non nampi. Mangko tatukiaklah pandang pada rumah gadang nangko. Kok bunyi Allah badanga tampannya Allah balie. Yo disiku teranga dek kapal mudo kinan tanam panjang kukuah. Tania dek kapal mudo anak memawi ke bakih induk jo ayahnya kemenakan dek mamaknya adik dek kakaknya nama namo si Buyuang. Hendak ke kapal mudo kepetunangkan ke bakih anak kemenakan kapal mudo nan dimudia nama namo si Supiat. Kok ada elai kabe si 5 gue lai ke batuang kan yo baik tubuhnya tadi. Baru poe diambo kapal mudo. Dek karena balasak ladang balain baniah tentu balain pulo takainya. Supaya menyawak dinaniah melo dina selesai nak tibo golek nata. Bajalan nak bayu bakato nak umulah menanti pulo kamudo seketiko kaba pulo dek puludo tu ah. Lah sampai mak. Baru po dia mak. Karena balasak ladang balain baniah tentu balain pulo takainya. Artinya bana tentang itu. Supaya menyawak dinaniah melo dina selesai nak tibo golek nata. Bajalan nak bayo bakato nak mulah menanti ambo seketiko kabapulo diambo kan iyo betu bunyi tadi. Baru punya diambo mak. Diambo asal kandak kebuliah pinta pelaku insyaallah pelapangan mak. Kembali perundang kapal mudo. Dibubui setawai tapi ayi urek menyulai katapian disabui bawa bakir bermulai berkesudan.
tempo di awal tadi rundiang kapal mudo ambo serayaan untuk mencari golek dan segolek empomo picak dan selayang. Kini lah dapet golek dan segolek empomo picak dan selayang. Lah boleh ayah ke pemuluh lah boleh kato yang pakai lah sayo kaji tanah itu. Banyak lagi kini kau tentang kato kau menjawab kedua rundiang buku malikan ketiga kandak kamagiah lah dembo puluh terapi ke puluh dek pemudo tu. Lah sampai mak. Baru po dia mak tentang kato kau menjawab kedua rundiang buku malikan ketiga kandak kamagiah lah dia mak puluh terapi ke puluh dembo kan iyo baik tu bunyi tadi. Baru po dia ambo mak. Kok disabui awan bakinya. Tempo di awal tadi menjauh tanpa asok nandakik tanpa api nandakik jelong basuh dimbau jelong babunyi kan iyo antaro kita berdua. Kinilah mak puluh memulampur yang mau balik. Aka dicari rotan lepek pasang rarak nama nanti kabek sabalik berdua balik tambah tago nak kalai mak. Lah sampai kelum doh. Jika menengah kata kepelumudo tadi diambui lah senang dalam hati sajuk dalam kira. Banyaklah diambo kini. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. Allah mulayakan pandang non jauh alam betukiakan pandang non nampi. Iyo ado anak kemenakan kami yang menamu si buyong. Banyaklah diambo kini. Sebalun kandak kabagiah pinta kepelakuan. Supaya siang nak bari tarang nak babulan. Kalau menjenjang tentu ia batampuak, kalau meri tentu batali. Yo menangga pulo ambo dulu tentang tampuak ye tali ko. Mah laju basobok bakat orang. Balaya biduak jo pincalang ombak memecah katapian. Ko yo nyeh pulau kadiadang agih lalawi batitian. Sekian mana debo. Lah sampai mak. Baru po dia mak. Kalau menyenjang tentu yo batampuak, kalau meri tentu batali. Supaya siang nak bari tarang nak babulan. Menangga puluh amak dulu tentang tali yo tampuan ko. Kan yo itu bunyi tadi. Baru punya diambo mak. Sepanjang perbuatan mamak balik batiba. Uang japutannya sebanyak 25 juta. Kok tentang pinang jatuh hari baserak. Mah laju basobok bakat orang. Bakukuk ayam si barugo. Bakukuk sadang tengah hari. Walaupun pandan diambil pagi cako. Bangkalan lah sudah patang kali mari. Sekian mana dia mak. Lah sampai ke Pelumedo. Kini lebih itulah ke Pelumedo. Lah saciuk lo na bayam lah sadantiang lo basi tajun kayi lah samuluna tajun ke batu lah samokare. Arti benar tanda itu. Lah pakai lo kami ates sagalo silang sapangka. Balawi lawih bapadang leba. Tiok kandak, tiok bagiah, tiok pinta, tiok pelakuan bagiah kandak Pelumedo. Lah sampai mak. Jika menengah kata mak tadi diambui lah senang dalam hati sajuk dalam kira-kira. Rasu tagak bapayong awan, rasu mandi di anak sungai, rasu baranang di telaga. Sebab ba'a dia itu. Pihak di badan diri mak kalau nak salahmu memandang Allah ju basubuk bakat orang. Mandi rubiah di kabun bungo, orang pengalak jago lalu, orang kayu suku dimakan, orang panyantun dialek dagang. Batali kaye panjang saratui balawi lawih bapadang leba non di laman rumbuang bariri tapi si miskin basalang tenggang buah dalimu masa rangkah makanan anak dagang lalu iyo sari pinta nak kebuliah jarang karanda indak kebelaku iyo jarang lo kurang naselo amak punya kalau begitu kita petuun yang mak